көңіл кене бала сайран салған ай ахо өте дара қайрылмай жай байқалмай сағым дүние өмір жалған ай қанша жерден көңіл қалған ай ғажап қана сау арман ай ақыл ғана қорған болған ай Батырхан Шүкеновтың әні сағым дүние деп аталады. Батырхан ағамыздың әні. Үлкен рахмет. Үлкен рахмет келгендеріңізге. Пейджан Кәңсе. Үлкен рахмет. Рахмет.